mkulu amene zina lake ndi Frank amachokera ku Liwonde ku Malawi komwe koma panopa amakhala mu dziko la South Africa ku Soshanguve. Adawawa akufuna kuphedwa ndi zigawenga pamene ndunena pano zigawenga zikuwasaka omwe ndi mmene zinakhalira. Adawawa sanapalamule china chilichonse ayi, akuwasaka chifukwa chakuti iwowa ali ngati mboni omwe ndi mmene zinakhalira. Frank anadzuka mammawa mwa nthawi zonse kukonzekera kupita kuntchito, ndi atadzuka anaona anthu okwana 6 atatenga dustbin akupita naye kutchire, koma iyeyu sanawalabadire, anangopangabe zake kusambasamba nkumapita kuntchito. Akubwera choka kuntchito kuja munjira anayamba kumva anthu akukamba zokhuzana ndi dustbin. Koma mkazi amene ujayo ndi wang'ono analakwira chanu anthu amenewa, wangopsa mbali imodzi, even dustbin iyo sinapye konse. Izi ndi zimene amakamba anthu. Iye uja atamva ndi amafutsitsitsa zikukhala bwanji, ndi anthu aja anayamba kumufotokozera. Kunapezeka zakuti mu dustbin muja munali mtsikana wa zaka 24 amene anaphedwa. Anamugwiririra ndi kumupha ndi kumuponya dustbin muja. Cholinga chawo anthuwa amafuna akamuotche mkazi uja. Ndipo Frank anawaona anthuwa, ndiponso anthu aja anamuona. Kenako wapita kunyumba kwawo, wakhala mawa lake wapitanso kuntchito. Akubwera kuntchito anapeza kunyumba kwake kwadzaza anthu ndi amafunsa zikukhala bwanji. Apolisi aja anamuwuza zakuti tinamva magunshot, timaona ngati kuti mwina anthuwo akupha iweyo. Ndi adaja kenako anakumbukira mwina ndi anthu aja amene naona aja pana kupanga zaini. Ndi zimene anapanga Frank ndikungolowa nyumba muja kutengamo zinthu zake ndikumapita. Pamene ndinena pano ku Soshanguveko wasamukako, sakukhalanso umeneko ndipo sangapite ku Soshanguve. Ndi akuluakulu ndabwera ndi nkhani imeneyo pofuna kuti ena ake muphunzirepo china chake. Ngati mwaona zinthu ngati zimenezi, chonde akuluakulu sinthani malo, chifukwa choti magangista aja amakhalano akupanga za iwe, chifukwa choti iweyo ndiwe mboni. Waona anthu aja apanga zimenezo ndamaona ngati iweyo ukawawulula, ndi ukawawulula zotsatira zake iwo aja apita ku ndende, ndi amafuna achose umboni umenewo, ndi kuchosa kwake ndikukupha iweyo. Izi ndi zimene amapanga. Ndi akuluakulu chonde zinthu ngati zimenezi zikazachitika kwa inu muzangochoka mwamtendere mmene wachokera Frank. Apo mumakhala zoti mwapanga save moyo wanu. Koma ukakhalanso malo amene aja bale akuchotsa akupha. Imene ndi life ya Jones. Ndi akuluakulu nkhani imene ndabwera nayo lero ndi imeneyi. Osayiwala kupanga subscribe.